De Mérite Jeunesse gëtt all Joer u Jonker zwëschen 15 a 24 Joer iwwerreecht. D'Catherine an d'Vicky waren och op dëser Iwwerreechung, wou si selwer en Diplom kruten. Den 20 Abrëll war et dëst Joer rëm souwäit. Iwwer 200 Schüler krute vum Prënz Guillaume den Diplom iwwerreecht. Mir hu mam Djuna geschwat, wat selwer de Mérite Jeunesse viru puer Joer mat Gold ofgeschloss huet. Hatt huet eis kuerz erkläert, wat de Mérite Jeunesse genau ass. De Mérite Jeunesse ass e Projet fir Jonker, déi sech Ziler festleeën a verschiddenen Domänen, zum Beispill Skills, also sech eng Fäegkeet uneegnen an entwéckelen oder en Hike maachen an dee plangen oder sech engagéieren an der Gesellschaft. An et muss een eng gewëss Period laang aktiv sinn an déi Saache maachen. An da kritt een e Mérite Jeunesse. Do ginn et 3 Schwieregkeetsgraden, et gëtt Bronze, Sëlwer a Gold an natierlech Gold ass dat längsten Engagement. Mir hunn eis Tutrice, d'Madame Bohler, gefrot, wat si motivéiert huet, de Mérite Jeunesse an eis Schoul ze bréngen. Ma eng Fachkolleegin vu mir, déi ass Tutrice gewiescht an enger anerer Schoul a si huet mer verzielt vun deem Projet. An dat ware Schülerinnen, déi bei eis am Lycée waren. An do hunn ech mech dofir interesséiert, ech hu mech informéiert iwwert de Mérite Jeunesse an hunn ech decidéiert, dass dat och flott wier, fir bei eis an de Lycée ze bréngen. Wat bréngt et engem spéiderhin, dës Auszeechnung ze hunn? Bon, ganz pragmatesch gesinn, et bréngt engem ganz vill op den Unien, wann een en Diplom vum Mérite Jeunesse dobei leet. Si ganz vill Unien, déi vill Wäert drop leeën, mee et bréngt engem natierlech nach vill méi. Ech mengen, et léiert ee sech selwer immens gutt kennen, et léiert ee Fäegkeeten an déi sech entwéckelen an et mécht ee méi staark. An ech mengen, datt wann ee bis eng Kéier sech enzwousch engagéiert huet, da bleift een engagéiert an dat eleng bréngt souwuel der Gesellschaft vill, mee natierlech och sech selwer. Wéi ass den Echo vun de Schüler zum Mérite Jeunesse? Zënter datt mer de Mérite Jeunesse fir d'éischt presentéiert hunn, dat war virun e puer Joer, ass de Prënz Guillaume bei eis an d'Gebai komm. Et sinn ëmmer méi Schüler, déi sech gemellt hunn an dëst Joer hu mer en neie Rekord vu Laureaten, 9 Schüler a Schülerinnen hunn dëst Joer de Mérite Jeunesse iwwerreecht kritt. Wéi bass du un de Mérite Jeunesse komm? Also éischt mol vun de Scouten hier, mir hunn eben dat schonn an de Scouten eng Kéier duerchgeholl gehat, well et eben och schonn e Punkt ass, fir dat s de zum Beispill an de Scouten als Chef hëllefs. Et ass e ganze Benevole, deen s de do ebe mëss. An et sinn och vill Méiglechkeeten, déi s de mat de Scoute mëss, ville Campen an och wou s de op den Odyssée gees an do anere Leit hëllefs. Mir hunn Frënn, déi mir dovunner beriicht hunn an ech hu geduecht, ok, ech probéieren et mol aus an et huet interessant geklongen An hunn ech gemaach an et huet mer gutt gefall. Lescht Joer krute mär an der Schoul de Mérite Jeunesse vun der Schoul halt virgestallt an do hunn ech mer geduet, dat dat awer eng gutt Initiativ wier. A vue que datt ech souwisou all déi Saachen, déi ee muss maachen, souwisou an der Fräizäit maachen, hunn ech mer geduet, da kanns de dech och am Mérite Jeunesse aschreiwen an dat halt da maachen. Wéi eng nei Erfarungen huet dir de Mérite Jeunesse bruecht? De Mérite Jeunesse huet mer villes bruecht an der Selbstsicherheit, och fir ze wëssen, wat en eigentlech selwer hikritt, dat en och mol méi packe kann, och bei anere Leit ze gesinn, dat si sech méi engagéieren, vill méi maache wéi virdrun an och gesinn, dat se vill méi packe kéinten. Ma als éischtens hunn ech gesinn, wat fir eng grouss Organisatioun dat och dat Ganzt ass, generell och Hike ze plangen an och de Skill an de Sport. Ech si wierklech dankbar doduerch, well ech och mech selwer kennegeléiert hunn an och ganz vill aner Leit, mat deenen ech do ganz gutt eens kommen. Also eigentlech esou vill Neies net, mee et ass awer en Challenge gewiescht, fir an där Zäit, déi ech mer virgeholl hunn, et duerchzezéien.